Muti rero ko none hariho ifumbire yatanzwe kuri aka gatasi twasozereye, mugabo yoba itarashikira abarimyi kandi barayisavye. Aho twohumuriza abarimyi, turabizi yuko hariho ubwoko bw'ifumbire totahaza tugiheranye, tutarakwiza urugero abarimyi basavye. Ivyo ntivyatuvuye ko nkuko twabisiguye, ariko rero turizeza abo barimyi yuko guhera mu ndwi iza abambere bashobora kubona turiko turabaha iyo totahaza, kuko uwo mwanya turiko turavugana amakamyo ari mu nzira ariko arayizana, kuko uguteba kuboneka kwayo kwavuye ku mvo nyinshi zinyuranye nk'uko abamenyeshamakuru twabibasiguriye. Bohumura rero, kuva mu ndwi turizera yuko abambere bashobora kuzotangura kuyironka. Hama muti none ko twegereje, turiko turinjira irima ry'impeshi, ti none ryoryo bimeze gute? Naho nyine irima ry'impeshi, ayo makamyo ariko arabandanya yinjira mu gihugu, ariko atuzanira ibikoresho dukoresha. Rero imashini dufise zose zirakomeye, n'uyu munsi turiko turavugana ziri ku kivi. N'uyu munsi turiko turavugana, nk'uko namaze kubivuga, uyu munsi haduze amakamyo ashika kuri 12 apakiye ifumbire twita FOMI imbura, no kuvuga amatona 360. Rero ku munsi hama hariho amakamyo ariko aradugana ifumbire, tukagira icizere yuko tuzobaha ifumbire nk'uko twari dusanzwe tuyitanga. Rero abarimyi borema, turi ku kivi, abakozi bariko bakora ijoro n'umurango, amasaha 24/24, kugira ngo turabe yuko ihangiro twemereye abarimyi twoshobora kurishikako.